Oh, there's like hella volunteers packing lunch. It looks slightly unfocused. Maybe that side come closer to me. It's okay. Yeah. Yeah, that was like what? 2 years? Was it 2 years already? Yeah, I was like, I mean, I don't know why fireworks would want it, but if it's popular, that makes a lot more sense. Junc haic. Naaiv hnoi mv buatc naaiv, buatc mbuo mingh nziaauc muonh nyei naaiv. Maaih yietc baeqv hmz ziepc. Maaih ndoqv yiem buatc nyei, mangc gaax. Mienh ndoqv jienv nduov nzueic. Mienh gorngv waac. Mienh gorngv waac. Ndongc naaic mv dorh zoux zoux ndortv nyei, naaic hnangv. Zoux gorngv wuov hnangv nor naaiv, hnangv nor naaiv, naaiv sieqv dorn ninh mbuo zoux. Ninh mbuo ih zanc ninh mbuo aengx cuotv new style daaih njaaux dorn nyei. Hnangv nor. Sieqv dorn nor mbuo oix dangh juri oc. Tong lungh ndiev naaiv yie zoux ndaangc jiex, gorngv se mbuo mau buatc mbuo daaih haav gorx tong lungh ndiev. Hello, girl. Hello, hello. That's good. Bamboo. 605, number 605. Find different spots. Guin bung mangc ga'yaauc, mv deix nzueic nyei oc. Ninh mbuo guaax kaux duqv camv norm haic naaiv, naaiv duqv gaeqv nyei. Meih mbuo nor, mbuo nor maiv sitv, maiv sitv. Taux ziangx daaih mangc gaax nor. Hnangv jangx faix deix nyei nor oc. Mv faix lorqc. Mv faix. Jangx yaac, jangx yaac. Mv faix nor se gorngv longx aqv. Mv norm taux nor naaic, norm nor taux hlo naaic, maaih zuqc meih seix dorngc. Mv zeiz nor taux hlo aqv. Yeah. In the past, were these Mangc maiv baeqc oc. Mangc maiv baeqc. Yie bun ziepc mi'aqv, deix deix daaih jienv duqv. Zanc meih ngoic daaih zorqv guangc mingh duqv. Meih ninh maaih extra. Let me find Cindy and let her know. Hello. You got something too? Okay, I was gonna say, it's already, man, you guys are I know. We have till 4 o'clock. Sorry. I was like, with this one, yeah. Oh my gosh, Whoa, that's like, whoa. Okay. Oh, mienh lui nzueic nyei. Yie mangc janx-baeqc duqv mienh lui-houx. Maaih mienh lui-houx. Yie haih gorngv deix nyei. Meih zoux haaix nyungc? Zoux YouTube? Zoux YouTube. Haaix nyungc channel? Haaix nyungc channel? Haaix nyungc channel? Mienh. La'uv Mienh channel. La'uv. Laengz zingh gorx. Oh, you're okay. Grandma. Mbuo lorz nyei buatc, mbuo lorz kuv, mbuo lorz. Okay. Krista cried so much, I was gonna bring her. Yeah, she cried for an hour. She said, "Mommy, come home." I said, "Okay." You can stay home. Nice seeing you. Yeah, they're really nice. Oh, you have apron? If you want. Maaih mienh maaiz, maaih mienh maaiz. Yietc ndau gu'nyuoz mv zeiz. With my friends. I'm going to go find them. Yeah. Yeah. Come here, Holly. I know. So we can meet people. Oh, thank you. Okay, long to find me. Thank you so much. Thank you. Have a good day. Hi. You don't have to fill it all the way. Mom, what is it? I can do different colors. I can make it black. Yes, please. Okay, we'll get it. You know kids, it's gonna be everywhere. Here's some napkins for you. Thank you. Have a great day. You too. Hi. Give me a king size. King size, okay? That'll be $6. Okay. Oh. Yeah, give me 20. Thank you. Maaih nyei oc, mbuo zuqc meih nyei aqv. Meih saah, maaih dongh mbuo maaiz jienv nyei. Maaiz dingh lorqc, maaiz duqv meih ndaauv. O, maaih siang ndaauv nyei nyungc wuov. Cuotv jienv hnangv nor mienh nyei yietc sutv nyei zanc oc. Sutv. O, ninh mbuo mingh hnangv naaiv oc, ninh mbuo mbiaangx naaiv, mbuo mangc daaih gaax. Mbuo yaac naaiv. We supposed to walk early, no rain, now raining. Laengz zingh camv oc. Mbuo yietc zungv maaih buoz bun naaiv Saeng-Fin Frank Saeng-Paan, Vice President of the U.S. Iu-Mien Friendship Network. Laengz zingh camv. Mbuo yietc zungv kuh jangx, mbuo kuh jangx taux wuov, yie mbuo jangx heuc mbuo nyei local and yiem naaiv USA nyei fim-fim nyei mienh yiem the different organization daaih faaux gorngv waac nyei. Leiz yaac gorngv dangh ninh mbuo mbuox zuqc dangh mbuo nqa'haav daaih mv deix mv duqv hiuv, mv baac mbuo hiuv duqv daaih, hiuv duqv ninh mbuo yietc zungv nyei. Yie heuc Susan faaux naaiv se jienv oc. Aengx caux wuov Ceng Gouv Gorx, meih faaux naaiv se jienv. Mv baac naaiv wuov Gauv Jiem Gorx from Portland mv baac jangx taux daaih, meih mv baac faaux daaih caux yie mbuo souv jienv naaiv oc. Ih zanc yie mbuo start jienv yie mbuo parade yiem ndau ga'nyiec aqv. Liuz yie mbuo maaih yietc dauh mienh, yiem wuov kuv mienh daaih tengx gorngv deix waac, gorngv deix ninh nyei waac liuz, yie mbuo se daaih, ninh mbuo parade yangh jienv jauv huing jienv mingh liuz, dangh ninh mbuo dangh bieqc naaiv daaih leiz faaux naaiv daaih bun yietc zungv buatc. Okay, I just ran out there to catch the parade, so I'm a little out of breath. But I just want to, those of you that just came in, I want to announce and introduce you guys to our leaders here again. Those that didn't come in earlier, you missed a lot of the speeches. My name is Tan Chim Tang. I am their MC today. It is an honor and a privilege to be an MC and to host all of you here. I'm so glad that the crowd are slowly coming in. I hope that those of you that are out there get everyone to come in. We do have this whole auditorium down here. We also have room up there because the 12 Iu-Mien Clan Pride ceremony had just started. They're walking the quads now, and as they walk through all the vendors that we did last year, they're gonna end up in here in the auditorium. They're all gonna come up and stand up here. So that's why I have the leaders up here again. So I just wanna reintroduce those of you that just came in, missed their speeches. We have Mr. Seng Fu Chao, Seng Chao from Portland, Oregon. We have Koi. Actually, he is the president of the Yao Mien Worldwide Identity and Dignity, Inc., and he shared with us earlier about their plans, their upcoming plans, and more of the Iu-Mien Community Festival. The next biggest event will be, actually, the next Okay, better now. Yeah, so I have to leave you. Zipc duqv mbuo nyei zong-zei hnangv daaih nyei wuov, ndau yie mbuo maaih zoux duqv sou, maaiz duqv sou, mbuo zipc torngx nyei jauv, sou nzung, zoux zipc mbuo nyei zien singx nyei jauv, ih jaax siang-nzaangc nyei jauv, zoux maaih maaih yiem naaiv daaih bun mbuo hoqc. Aengx jiex daaih yie mbuo yaac buatc jienv gorngv daaih nyei wuov, siou liouh mbuo nyei Iu-Mienh nyei waac, siou liouh mbuo nyei Iu-Mienh nyei zorng-zuqv nzueic. Ih hnyangx yie mbuo cingx daaih yiem Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn yie mbuo fungx dauh sieqv, daaih nyei mbuo duqv buatc nyei, yiem mbuo naaiv Meiv Guoqv mbuo fungx dauh sieqv mingh saaix yiem Taiv Guoqv ninh mbuo, mbuo nyei Iu-Mienh loz wuov orqc, yiem naaic. Ninh mingh taux yaac haih buatc ninh zuqv mbuo nyei Iu-Mienh nyei zorng-zuqv, haih mingh taux haih hoqc gorngv mbuo Iu-Mienh waac. Naaic mbuo yaac oix bun lunx deix haih gorngv mbuo Iu-Mienh waac, zorng-zuqv longx, zuqv mbuo nyei zorng-zuqv nzueic. Zinh ndaangc nor, zuqv deix mbuo zorng-zuqv naaiv mv duqv oc. Ninh mbuo heuc mbuo haih zuqc fuqv gorx nyei waac gorngv daaih, fuqv jien ninh gorngv, zinh ndaangc mbuo zuqv deix mbuo nyei lui-houx siqv naaiv mbuo heuc maengx korv-ndaeng nor oc. Maengx korv-ndaeng naaic mbuo Iu-Mienh waac naaiv gorngv, Iu-Mienh waac gorngv daaih nyei naaiv, gaeng, gaengh daaih nyei jangx-siqv. Aeqv, liuz yie mbuo taeqv taux Aa^me^li^gaa deic-bung daaih naaic aqv, da'faanh mbuo Iu-Mienh naaic, mienh gox mienh mv gaengh haih zuqv daaih nyei wuov, mbuo janx nyei ndau-hoz beu jienv nqorngv-beu, suqv jienv naaic nyei ndau-hoz nzunc baav. Mbuo Iu-Mienh nyei fu'jueiv naaic nyaiv maiv heuc mbuo die maa naaic, heuc mingh go deix, mingh go deix nor oc. Mv duqv daaih naaic deix ninh mbuo hiuv duqv yie mbuo. Ninh mbuo corc nyaiv. Ih zanc naaiv buatc mbuo zorng-zungv hnangv ndau taeqv nziex mbuo, mbuo ziex dauh naaic, maaih ziex dauh zorng jienv nzueic gorngv mv fungc aqv naaic, mv zuqc hnangv mv zuqc nyaiv. Weic zuqc mbuo lunx wuov deix maaih hnyouv oix zuqc mbuo Iu-Mienh nyei jauv cingx daaih zoux duqv ndongc naaiv nzueic. Zoux daaih ninh mbuo ga'nyiec nyei janx ninh mbuo hnamv bungx mbuo. Yie gorngv waac camv nyei, mv baac yie mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn ih zanc aengx caangh laangh jienv nyei. Caux naaiv เดือน 9 วันที่ 7 nor, yie mbuo corc se oix caangh laangh daaih heuc mbuo zuangx สมาคม. Jang yie buatc Susan yiem ndau, yie mv gaengh duqv caux Susan gorngv, mv baac jaa-ndaangc gorngv ziangx dangh a'buangh oc. Yiem naaiv Bay Area, yiem naaiv Sacramento yietc zeiz daaih zoux co-sponsor mbuo heuc norm conference daaih bun mbuo Iu-Mienh gapv doic, dongh hnyouv doic, haih lorz cien lorz ceqv, maaih haaix nyungc mbuo haih tengx duqv doic, maaih ziex nyungc nyei. Yie gorngv waac camv nyei, mv baac yie nyei hnyouv wuov hnoi yie naaic taux Goiv, Goiv aac, meih heuc yie gorngv waac naaic, meih heuc gorngv Janx waac fai gorngv Mienh waac? Ninh gorngv, Aa, zuqc gorngv Iu-Mienh waac. Yie gorngv, Ih zanc gorngv Iu-Mienh waac, yie mv haih gorngv duqv nzengc. Gorngv Janx waac yaac mv haih gorngv. Mv baac ninh mbuo gorngv maaih mbuo wuov taenx nziex nyei, maaih taenx nyei, ninh haih doix zuqc caux bouc mbuo mv bieqc hnyouv deix maaih taenx nziex haih faan bun mbuo muangx. Nor yie nyei gorngv nyei jauv se daaih hnangv nor gorngv mbuo gaax hingv haih zoux duqv mingh naaic mbuo nyei zuangx norm-norm community, norm-norm organization, mbuo oix zuqc support each other, mbuo oix zuqc tengx doic, mbuo zoux gouv doic. Ih hnoi naaiv gengh buatc daaih nyei wuov Sima, mbuo nyei president, Goiv sai jaux, zoux duqv longx haic. Yie mbuo oix Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn tov bun dien donation daaih nyei bun taux daaih nyei Goiv sai jaux caux Maaiz sai jiu, se daaih yie tov heuc wuov nyei mbuo nyei senior advisor Fuqv Buv Jien sai jaux wuov San Jien a'jang wuov, gorngv wuov jauv-laaix nyei dorn wuov, tov meih faaux daaih dorh dien mbuo nyei donation bun taux daaih nyei wuov Goiv sai jaux mbuo nyei president of Sima naaiv. Goiv aac, meih yiem haaix fai? Caux Maaiz sai jiu fai? Mangc buv, mangc buv. Ziex camv daaih zoqc, daaih tengx camv nyei, yie gorngv mienh waac gorngv benx, beu jienv nqorngv. Thank you, thank you very much. On behalf of FEMA, we appreciate it. Thank you.